Ааспыт үйэттэн саҕалаан Саха сирэ аан дойдуга бараммат сир баайдаҕына биллэр. Улахан компаниялар биһи сирбит үлэлээбиттэрэ добуоччу да буолла. Төһө олохтоох дьон промышленность үлэлиирий? Улахан тэрилтэлэр дьоммутун төһө үлэ аҕалалларый? Ол туһунан кэпсиэхпит. Иһи сэргээбирини көрөөт, ыытааччы мин Ойуур Байбал. Хас мүнүүтэ, бэл диэтэр, сөкүүндэ даҕаны Николай Местниковка күндү былдьаһык. Ол тоҕото биллэр, төһөнөн түргэнник сакааһы тиэрдэҕин да, соччонон хамнаһын эбиллэр. 105 оҥордохпуна үс тыһыынча курдук буолар таххар миэхэ. Сүүрбэлии көйнөн аҕаллар. Ыйга тоже 60 курдук буолар. Николай курдук үлэни-хамнаһы өрө тутар кыахтаах республикаҕа 500 тыһыынча киһи баар диэн сыыппаранан чахчы кэпсиир. Бу былырыыҥҥытааҕар икки аҥаар бырыһыанынан элбэх. Ону кытта тилэх баттаһа үлэ көрдөөччү ахсаана эмиэ эбиллэр. Бу күҥҥэ республикаҕа үлэтэ суох киһи ахсаана 34 тыһыынча 400. Мантан дьарыктаах буолуу сулууспаларыгар учуокка турааччыта 9391. Онтон тустаах кинилэргэ 8304 үлэ миэстэтэ баар буоллаҕына, сыл саҕаланыаҕыттан 381 тэрилтэ 3006 киһини үлэтиттэн уураппыт. Кинилэртэн 320 атын үлэҕэ киирбит. Биллэн туран, олох араас эйгэни хабар. Онуоха хайа салааҕа үлэ баарый диэн биһиги интернет ситимигэр биллэриилэри көрдүбүт. Дьэ онно хартыына маннык ойууланан тахсар. Үлэ миэстэтин 60-70 бырыһыана атыы-эргиэн эйгэтигэр сыһыаннаахтар. Атыыһыттар, кассирдар. Ол кэннэ ас-үөл тэрилтэлэригэр повардары, официаннары, барменнары, ону тэҥэ суоппардары, программистары үлэҕэ ыҥыраллар. Биир өттүнэн үлэ миэстэтэ баар курдук, эмиэ даҕаны үлэ көстүбэт. Ол иһин хайаларын да төрдүттэн ситимнээн, уопсай тиһиккэ холбоон үлэ биэрээччи, тустаах эппиэттээх уорганнар, ону кытары олохтоох дьаһалталар итиэннэ үөрэх тэрилтэлэрэ тэҥинэн ылсыахтаахтар. Үлэ тоһуор дьоммут тыа иһэригэр элбэхтэр. Онон холобура биһи үрүннээн билигин бу тыа иһэриттэн ити промышленность эйгэтигэр үлэлиир условияны хааччыйыахтаахпыт уонна оттон дьоммутун онно киллэрэммит үлэтиэхтээхпит. Практика улахан туһалааҕын Альберт Андросов эмиэ бигэргэтэр. Кини Колмар компания ыарахан уйуктаах техникатын муоһалаабыта сыл буолла. Дойдутугар Тааттаҕа үлэ баар диэни истээт, кэтэмэҕэйдии барбатах, сайабылыанньатын ыыппыт, сүүмэрдээһини ааспыт. Ыччаттар кэлэн оттон үлэлииллэр ордук баар буолла дии. Хамнастаах хамнастара үчүгэй. Барыта условиянан барытын хааччыйаллар үчүгэй. Олохтоох кадры промышленноска диэн бырайыагынан сир байан хостуур биэс улахан компанияҕа Күн бүгүн 2204 киһи үлэлиир. Аны икки сылынан бу сыыппара хас да бүк улаатан, промышленнай компанияларга уон тыһыынчаттан аҕыйаҕа суох олохтоох дьон үлэлиэхтээхтэр. Онон үлэ ырыынагар тыҥаабыт балаһыанньа сыыйа-баайа сымнаан оннун олоҕун булуохтаах. Маныаха үүнэр сыл нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар туһуланан укулаат ууруллуохтаах. Барыгытын үтүө кэһэннэн Бастакы ыйытыым маннык ити көрүллүбүт сыыппараларга олоҕурдаххына ханнык улууска үлэ туһах киһи элбэҕий? Вот эти эппиттерин курдук статистика көрдөрөн 34 тыһыынча өлтөх киинэ бар булан онтон сүрүннээн ити тыһырыгар оны бу оны киин улуустарга уонна холобур хоту улуус хоту улууска холобур ахсаанын дьоно аҕыйах курдук онтон бу бу киин улуустарга бу тоҕо бу Нам Хаҥалас ити Уус Алдан улуустары дьон үлэтөөх дьон ахсаана элбэх диэн көрдөрөр статистика этэринэн. Ота сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатынан дьарыгырар улуустарга үлэтэ суох киһи элбэх. Отон үлэтэ киһи диэн ити статистика дьон үлэтэ дьон элбэх диэн өссө туох бэйэтэ атын биричиинэлэрдээх. Холобура киһи бэйэтэ кэтэх хаһаайыстыбалаах булаара статистика дьон үлэтэ курдук ааҕыллыан Үлэтэ курдук, кынан баран дьарыктаах хааччынар курдук. Онтон бу учуокка турара 9 тыһыынчаттан тахса дьэ. 9 тыһыынчаттан тахса ити буолла уже биһиэхэ кэлэн үлэ көдьүүһү дьон ахсаана инник болар. Тоҕус курдук иннэ эмиэ имбир үрүннэн тыа улуустарбыт буолаллар. Онтон бу быралыста ити түттэр үлүнэ ыппытар атта дьэ холор Бу көхтөөхтүк атын сирдэргэ үлэ бар хирге баран үлэлилere курдук бырайы ким барата дии. Ол бырайы холоро үлэлээбите хылтын орто. Бу туох түмүккэ түмүктээх кини холоро? Мунна бастан туга тиэххананда. Холобур ити дойдубут ити үрдүгэр федеральный правительство бэйэтэ эмиэ маннык Уһук Илин регионнарга ити холобура аннара эмиэ туох диэххэ киин регионнартан дьону ытарга ден мен программа ылымыттыра. Аны бе була бәбит тоқпутун көрөмөт республика көрөмөт бихи манна бәбитер баарсыктаак бит бастан. Бастан туран. Ити программа такастамыппыт. Ол эми бәбитер ити икки ылаата бәбит программа туңуруп трудовая мобильности. Ол энем улана хылбыт ти тыгериттен. Ото холдура түмүктер балар ол бырык үлләбде. Холбура билен бу быйылгы хыл түбүгүнөн да холбура бихи улана ити проектынан 2-тахса кийине үлүнө качырды бут именно промышленность. 2-тан тахса кийине. Окунун инне эме технада хүрүнөн эме эти бәтин эти райондан истереттен ылбыппыт. Эрингер алдан. Эти була 5 компания көтөлөстү быйыл. 2 эти 3 була чок костаган эрингер келе, онда 2 булана көпүмүз костаганга эти алданга бар территорияда. Онда холбура түс така кийине эти тыгереттен комуяммыт, документтерин белемнәмит, эти медкомиссияны ардымыт. Ол жонтон төһө киһи үлелге калды? 200 чекер киһи үлүк бул. Ол 2 киһи киирер үлега? Ол иһиге. Онда 200 киһи билген кал. Хох, ити була 2 киһи билер биле. Именно тыгереттен. А, тыгереттен 200 200. Ким бир кинем бир хүрүннән бәлер чугас сенерингерге бар электртен алалар. Тава гына тоқпут техабы усхамы уступуттен этетеритлер сезонный вахта меди бербеттер хүрүннә. Холбор били бән көһөн тен ол Көһөн тен ол суда хабиддер эде. Онтон телеттелер бу бурайга хадда коятлар. Аты бестерте шөйдө коятлар, би холбор эти кадры тоқтан подразделение кытып олох үлеләһәммит, ток специальность надатын ден. Аны үлеләһәммит холбор нады була би юрәктәне пыт холбор. Ол холбор киндер идебилерге беттер кына. Бәбит үлетөк жомутун буламыт, олартын. Ото манна холора бу бес терилте тугу онтон туханары холора. Кини хатуак туху келер. Кини хаула бихи була бәбит өтөттен республикаттан эти тух оңордок битти. Бастан специалисттер булдак битти. Хәп белемнәти бит. Бастыта же бастыгыта. Аны була үйрәттер бок була үйрәттер курсутамыт. Булабут үйрәтәбит. Аны була холора төттән калар була аны проектын эм бихи уйнабыт. Бартын бе Холба терилте уже аны бәтер жан алданга дүйнөнүгө жебит. Оны кинер жонтон бәлер участокко дөтү холбра вахтовый бөлөктөр уже бәлер ижелдер. Бихи бу олохтоох жөн бір мужска ден бирайыгы графиктен бир эмне оны көрөккө. Көддүү тыпыралары. Мен тоқ техм барым. Бу хакачтын промышленностька ден бирайгы терриячы кихи быгытынан онна бу маннык хака жонун промышленностька көжүер бирайгы келбит олокко кийбитер өсү үйрестибидим. Бу бирайг олокко кийрен үлгән кийрен барда биһиги тугу хетияктакпыты. Бастан тоқ тияқынады. Хамы хүрүм ме устук бу тыгерте үлеместе тоқ. Кадакта бу би үлеместен тыгер качырбыт билен хох. Олен билим улайты күскә промышленность хайдар кемигер, бәбит олықтақ чөмөтүнө келер дәкпена холора тастан кирине ачтык бит эте булла. Оны ола камнас төттөр кинер эте промышленностька үдүк, тыгерин кытта тәхим бир ондук. Николаевич, Темет хәпте, эти төмүк бу хамал төмүктәк булуктак. Тожедерген экологияны кайтактаны вакытны кәлбек кебияхы көрбәт. Хәпте. Оны олықтары ки хачын сөп. Келе бар хаҗар ки. Кайтактаны хачын. Мөттәк бихи бихи вакытын жак бутын билдер маннага олог билдер жонна рыча сыйнаратын булат оннатын эте холур кистәһен дә бар билингән дә олар ахны булан тагыстан кисти хатаһын да бар бутта. Оны булар эте вопрос бихарлы бете. Нагалычы. Би жамныр яктан мен этемин ди бу рукуттан шлиста бу тухта вопрос була калга хәпте. Ол би мүнгөттен хагала хагала бу тапыт промышленностька кириден хәпте. Өссө шүлбөсү ясагаты бодой буга көтүппүт. Хәпте. Билдер эте табур тарабукин болдун хәпте. Онна чеканып герой труда туах хайлы хета бар. Олар бодой бөлләп жоннар. Промышленность бар болоттан хаконна хыстан керемер будай. Хыстан керемер. Иккис төмәк бут алдан. Алдан уланы отуз сылларга карбахам кихүлләбите. Оны те репрессия кәлдән ол төмүгәр онтан турылды биттәре. Ол егер салата барлар ите. 2 тыһыынча тиийэр киһи үлэлээбит онно. Билигин аахсабыт билин Алдаҥҥа холобур эдэбит ол хас эрэ 100 киһи баары дуһуга дуһа диэн хапти. Ыыта хатыбыт хапти. Аҕай уонча хүрбэтчэ киһини. Инна була онно 2 тыһыынча тиийэ ол иһигэр 300 специалист үлэлээбитэ. Арааһынай үүттүүр да туохха бары туохха хайысхада онно ону таһынан буоллаҕына салалтаа баллар бастакы үөрэхтээхпит. Иван Петрович Лебедкин 37-лээхэ МГРИни бүтэрбит киһи главный геолог, главный инженер буолбута. Репрессия түбэспитэ. Габышев планово-экономическое управление. Очо бу күөх экран нөҥүө биһи этебит буолла. Хака промышленностька уруккаттан бар, билигин да бар, онно бар да буолуо. Бар буолуохтаах. Ону буоллаҕына ити кэнники кэмҥэ бу хака хата хастыбат диэннэр онну хымия дойго оҥороннор туораппыттара. Хепти. Иккис хайысха була алмаз кэмигэр хепти. 800 киһи аҥардас ити 34 9 Туора таһыныр өдүнөр буолла. Холура бу биһиэхэ туох тыһы барды. 206 миллиард хамнас төлөнөр хахырын үдүлэр. Хеп онтон болана агыһын эрэ миллиарда болана бу хахырын бюджеттан барар. Атыта бу кели дьоннор төһөнү онтон лалдарын ким билэр холура. Ихе хонну кыпра бар да холура. Ихе хонну кыпра бар да. Бу 206 миллиард хамнас төлөнөр. Опсая. Онтон агыһын миллиарда болана бюджет болар, онно кели кели компаниялар бартын тыыра тардан болла. Ол биһи болатта бу биләдәхтәренә бу 206 миллиард вот улахан ара биһи халаан республика халыктаах була. Чөнө налог төлө түһән төлө һәм биттан улатын хеп. Оны хайдык. 14 сыллаахха туох анализ олбутум. Хепти. Экономика Востока диэн 12 13 14 15 14 сыллааҕы анализ табытым. Онно улаана бу налог кирите ситете хуох диэмин. Хитете хуох. Хитете хуох диэн дакаастаабытым. Бу улахан тэрилтэлэртэн? Тэрилтэлэртэн хитете хуох хепти. Онно чуолаан налог на физическое лицо это үлэһиттэр киэнэ, хамнас киэнэ. Онно холобур көмүсчүттэр туох полевой довольствие диэн төлүүллэр. Кыра хамнас төлүүллэр, уонна полевой довольствие диэн биэрэллэр, уонна налог төлөбөттөр. Иккиһинэн булааны сүүрбэ хонук үлэлээтилэр, Виктор тахабадылар, анаатак регистрацияларбыт сирер төлүүллэр. Ол иһин наанытын мен хокон баралын кэлэбитим ди 14 сыллаака. О социально-экологическая ответственность компании природопользователей. Ол хокун ханы хилде билин. Ол хокун бутун боллагана быйыл Ил Түмэн правовой управление Сеймэктэн хуоккана гынна диэханаада хепти. Туга илнитен таган быһан концепциятын тускулун уларытан иһин таһын бартын уларытан кэпсин. Арда сон өнүрүн ким туох таарбыта ди. Обеден онно парламентское слушание ол бытыр туох таарбыта. Материал таарбыта. Якутск вечерний добрая бумажка не аттабыта. О хатка аттабыта хепти. Мен аны это место тебелемнәтим, аны кимнер таарбакка олар. Онда мен то таарба туох Оны биһи билин кылгас бустыган көн yok бит. Бидин халгыбыт манна промышленный компаниялар олохтоох дьон үлэҕэ сөбүлэһэр маннык хөбүлэһэллэригэр компаниялар ылыммыт эбээнэстерин төһө маннык хайыллары холора. Бу компания терди бу мин хакы херге үлэлиибин. Бу соглашениялар, лицензиялар ол көжүүһэ хайдаҕай болсана. Ити соглашениялар боллун, лицензия түн боллун. Ол өттүнэн хайда биһи тоҕо хитиспеппеди бу холоро маннык бу олохтоох дьону промышленный хилдери диэн бэйэбит проект ылынабыт туспа хеп. Онтон бу Карамайгыттан карамайгынныттан тоҕо биһи хайаҕаппыт. Кинилэр карамайгыттан туохтарыгар тураллар коммерческой тэрилтэ буолуохтаах. Получение на территории Республики Саха максимальной прибыли диэн олороллар хепти. Холур улахан Газпром. Инни соглашение хорин олор биһи баттаан олоробут. Ходу биһи соглашение баттыбыт батта. Төһө соглашение бар? Отоннан же не ден баттаан олоробут. Олаты боллан олохтоо жон баппыт же таа хепти. Экологияга сыһаммыт кыра ден. Инни ден баттаатахтара ди. Соглашениялары да. Соглашение хепти. Хо хайда оны холоро. Хим бир Максимальный прибыль хайда экономисттерге олорот. Коммерческая была, но социальная ответственность хим бир илдибил турар була, бар илисте, республика рейс. Оны кенен була хим бир туар минимальный тигунан тахалар була. Холбар туар объект тутабыт, онно була холбара үрәхтах специалист бар була, оны опыттах кени ылыбыт ден булан тур. Ола окунан була, онно проблема ден массайон тахвап була. Бир кикене бар лыктыра. Ол булан Ол Ол чорон көндөрө айдаллар. Бу киһини ыллыбыт тиэннэр. Бу киһини ыллыбыт, оны көндөрө айдаллар. Аны була система бар. Бияха ол системаны билин бия оңора хатыбыт. Ол бара тоқ күндүк. Билин алмаз навар кей барты билер, бара билер. Соглашение сүрүн сола ол тугара тутуну тутаһын оны улахан көжү онон бүтәрде. Тум пока оны күндүк болон. Оны күндүк мотасыр да. Онда холар лицензияны ылар да холар. Лицензия доктор холар жер. Лицензияны бардытын растан тураллар. Бардытын растан тураллар. Растан тураллар. Туақта актуализация лицензия ден олар 2 жылата onun онтон бүтүн жок кымыттар. Хепти. Эти була улахан компаниялар үлелери. Централизованный үле бара турар хепти. Бу олохтоо жону ылбаппыт. Олохтоо жону ол сенин манна бихи ол хам улахан прибыль калдибиттен онон туктаналлар. Ол гынан баран билинге соглашенияларга ол иденник көрүлөр баалар олохтоох дьону ыытыаххыны холобура биһи выпускниктар бытыттан хылайы алталы тыһынча киһини үлэҕэ ыытар буоллахпытынан онтон холобура 10-12 бырахыаны промышленностька тиер ден уже статистика көрдөрөр олата 600 киһини 600 тахха киһи промышленностька барар булда эдер ыччат. 600 киһи хылайыды. Хылай, холобура былырыңы бу былырыңы статистикандан 16 хыллагынан оннук 10 бырахын диэн турар. 10 бырахын диэн. 10 бырахын. Ха, мана быһа холбону келле истебит. Алло, дорогой мученик. Ага. Мен холобура мен болом кандыгдан технологический техникум битерем мен бульдозерист экскаватор шигедетим буда. Сөп. Ол кенеттен коракка кирен эдер специалисттерден кандыгара телектего чокка турбуда. Онтон бир икки прагайдартарынан баран онтолара хем бир минимально бир сыл стажтаах тен колобура болуктаах тен. Оны кадда стаж соок оголор каддах этиннети үлелерге кирелдери. Сөп, итиги мактал ихи кантан кордан калит да? Аха, аха. Сөп, кайдак бахаралар эне? Да, бите хүрүн неме тутук бут устук бут динне бар. Эдер чатка бәһәт эти телетлер белем специализациялар, опыт көжүлөр. Олен бихи була ме бәһәт программа стажировкадан келер бит. Эдер чатка холобра опыт вак интерблакны кине стажировканы терегенен холобра камнастыбыт үсүй холобра бәһәттен арбалатлын терегенен де. Оны холобра ол үлеместен тара телете ола холобра кине хаме опыттах кен туророн аны ола. Ол кине хаме премиялырга ами хамна санган минимальный заработная плататан агымыт ами премия күндүк эми бюджеттен көрөбүт. Ачону бу чаттарга токтен эте, бу бибирибите токтен эте бите. Оттон кене бу калем аны учётко тудыр дейди. Холобура бияха молодежный биржа труда дем бар ди. Ол аны калем учётко туруп болот окунан баран харазы бардыр мына үлеместен булар кых була билен. Бу бу ол холора үерәхтәх учётко турбут бу кинеха бастыгы хардытын орор көмөр yok канада бол. Онно то тебен олим билете кине специально билен те телетерк те үләҗә булыктак билен кылып те бу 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 ханны тиехтә холора. Ол ите ол жигнан пропискадан тиехтә хата бе жертак булып кимитер. Ол пропискада ол татта булак мен дә. Күнне корка үлә көҗәтер. Так. Аны ула мында корка бе именно интелта те молодежный биржа труда интербекенен була бараларын кыттылар. Бараларын кыттылар. Окунан баран статус бербет үлөтө октя. Холбра мында билен тогоңор бут. Ба токтя койбу. База база куду корот, ол специалисттер балар. Ити ити кылга жигине ток булла ди. Телек именно прямо бир бир ди холбра. Тока производство басты хардын оңорга ырхаттар укөсөннөр олор промышленный кирелдер агаяк булла жигине хеп. Оны бу просто стажировка.рф тен тох бар, проект бар ди. Россия дүнен баратан, Россия дүнен баратан бара турар проект. Ол ол түтер хи ту томитленди тыт тохолора. Потом холобура этемен ити күндүк бәйт программа тененик стажировканы килдер атыбыт. Телеттер кыты кепсетен телеттер ме улаханды кына ме интергәвәтер кенеге холобура ме атын жону үләһеттерин холобура отвлекайдан итинде биреме урухана дилер. Ме уланы чө бәйт теме тугра интергәдә кына камнастырып кайы. Көрәчләр бер темета профстажировки.рф тен сайт бар. Онны кереңи полана хаз бидди ки бәйтин идетин, онны бәйти ханны үлен бағалаға түн регистрациялын хеп, онны бәйти ме ханны телетте стажировканы барын хебин мен көрүн хеп. Оны оны мен очередь тухны кана айты Россия үлен бартынан үлелүү тура барайык. Онтон бу хи компаниятыр холора эдер чаттыр хадда хайып камсыта өтө. Онтон бүгүнкү күнгө ерте күнүнөн 907 үлэхет бар. Онтон 601 олохтоох жон болар. 601 же. 601. Сылга ортотунан 15 эдэр олохтоох ыччаты. Ол эдэр оҕолору стажтарын көрөҕүт дуу, эбэтэр бэлэмэ да суох буолбутун ылыаххытын сөп дуо? Биһиэхэ тыһыл аайы студеннар практикаларын бараллар. Анараатах бэйэбит месторождение быда. Аха, билин кылгас тохтобул кэнниттэн халыахпыт биэрэбитин. Тайхи сэргээ бириини көрөҕүт, биһиги олохтоох дьону промышленноска сыһыарыны кэпсэтэ олоробут. Бу баарын кэпсэтин аастыбыт де. Иһи компанияҕа аҕыһынча бырыһыан олохтоох дьон үлэлиир эбит. Онтон булана бу эдэр ыччаты үлэҕэ ылыыга хайдах тем буолла? Стажтаах олорлаттыгыт или үөрэҕэ хуохтоо киһи эйиэхэ кэлэн хайдары үлэҕэ киирдээн үөрэтиэххитин сөп туу хайдах ту? Онтон бастаан биһи үөрэҕин көрөбүт. Онто үөрэхтээх буолуон наада. Онна тын биллэн турар тугунан инженерно-техническэй туха хадаан турбаппыт. Биир Кыраттан хаалыы. Кыраттан хаалыы наһаа. Бастаан ол туох удостоверениета наада, биир рабочий туох специальностаах. Ол кэттен биһиэхэ кэлэр, биһи отдел кадров көрөр. Оны бу эдэр ыччат бу үрдүк үөрэхтээх, оны өссө бу удостоверениелаах корочка диэн рабочий гена. Онуктаах булаана биһи кинини үлэ курдук биир. Ол удостоверениета корочката үрдүк үөрэх буолбакка, бу строполь ду, оператор ду, слесарь ду, хаста хаста тоқтун манна кайын хепте. Рабочий рабочий тугунан. Рабочий тугунан аха. Ким дааны хыраз келле да келет бу туха отделга начальнигынан дааны специалистинен дааны. Оннуга аха. Тере эриен кидилер, истихара. Истебит? Алло. Үтүө кэһэннэн. Үтүө кэһэннэн, ха. Аха. Истебит. Истебин, истебин, ха. Так. Ведь туох тыэрин иччатын, саха иччатын усайынан промышленностька үрдәшө вопрос. Вот. Ол гынан баран, билин туохха промышленностька саха хэрин тыатын иччата, усын саха хэрин иччата киирдэҕинэ, бу тыа хайдах булу, дьылҕалаах булу диэн вопрос долгутар. Билин то, конечно, сайдыылаах кэлдэ, онон промышленностька туох төһөрдө элбэх компания кэлиэ диэн. Вот. Ну, сайды барыа, конечно. Онтон тыа бэйэтин дьылҕата хайдах буолуо диэн көрөҕүт. Сэрэ Николай Ильич, манна Тон инне вопроһу бербиттер атта, хепте бу бу биирдэ эттакка саха кейта бырта хаччаты билүнүтэ ол промышленность көһүден тиийдин. Онду каанда болбат. Мен то бу үйем токары үләбитим токары нар ыңырахатыбын бу промышленность көһүлүяктаахпы сахалар кыттыахтаахпы аңарда сол көрдөн көрдөн ылы булу хохтаах темен этахатыбын олганан баран онно наорта мигин улахан киһи уткин курдук киһи икките икките мөҥөн турар. Эн промышленностька ытаңын дьону бу хака хакан хуак гынаар гынаан диэн. Оннук буолбатах. Сайды бары турар, сайды бары турар. Бары мухтар бу этабы ааспыттар бары тыа хаһайыстыбатын дьарыктаммыттар ааманнай. Онтон сайдан хайдан буоллаҕа дьэ. Онтон холоро маннык бар да. Тыһэр була эмиэ атыннык хайдыахтаах. Вот статистика көрдөрөр да. Төһө киһи промышленность үлэлиһи дьэри төһө киһи Холобур горнай горнай улууһугар хаптия. Бу икки тыһыынчалардаах Осипов Анатолий Гаврилович диэн киһи бу занятас киһи хаптия. 200-тэн тақа киһини үлэлэппитэ. Туохха горнай улууһуттан. Аңардас аңардас бу биһи тоҕо горнай улуустар горнай хайа хайа промышленный үлэлээппитий диэн. Дьону талан үөрэтэн хепти алмаз анабар Нижнеленскийге. Олортон төһө киһи хаалла? Тэн хорохтору үлэ дьаллар. Хепти. Оны болан хамы главное но үлэ местете киндер онно антагами месте таараллар. Оттор ототоллор сүүтүн көрдөрөр сылгыларын көрдөрөллөр хепти. Бээлere баран бараннар тыа хаһайыстыбатыгар хамнастыр булактар. Хамнастыылар дьэ. Дьоннорун хепти. Дьоннорун дьэ. Вот не булана туох качча хамсааһын тахар булла хепти. Мин билин өйдөөпүн элбэх элбэх сумала каччыны ол Анатолий Гаврилович ааҕар этэ. Хабыы баччаки хамнаһагалар баччаки хамнаһагалар баччаки гына. Оннотон вахтаннан үллээбиттэр дьохолор хепти. Онно булана агалаах уол биир бульдозерга олороллор. Булан улахан производительность үескүр була. Хепти. Иккен көрө хайдалар. Көрө хайдалар. Техника көрө хайдалар. Бэбэ эппиэтинэстээхтэр. Хо мин туу билих барым. Холора төһө киһи промышленность үлэлиһи онно бу хыл хылахсын була бу бырыһын хайдах олорерин көрөҕөт тэһи. Тоннук статистика барын булук нама биһиэхэ данные yok хеп. Ол баран хылтан бейти вопрос күрден улатынар хатыл. Оны туох тиэххэ Билин те хүрүннэн билин тэлиттилер постоянно көһөн кэлэн үлэтэххинэ диэн постоянно курдук биһиэхэ вакансия көрдөллөр. Оны биһи билим ити тэлиттилер төттөртүн ти сезонна вахта үлеместин биһиэхэ көрдөрүн диибит. Онно бэйэ дьоммутун киллэрэн холобура. Тыһыриттан барар үлэлиир. Онтон төттөннү төннөн кэлэн бэйэтин хайасытын жарытынар. Аха манна эрен киирдилер истехара. Истебит? Алло, дорабаларын. А, үтүө кэһэннэн. Мин туох кэмэ итаргынабын. Ити анабар кенигер оҕолору үөрэтэллэр платно, уонна үлэннэн тоҕо хааччыйбаттары диэн. Ити үөрэнэллэри эмиэ сыаналаах холобура. Үлэннэн тоҕо хааччыйбаттары диэн вопрос. Сөп мактал аха итиитин. Жото ити этилибидин курдук мехнавар боско үлелер хиддere хоқ болан үле албаттар балла жол жетер. Ады ити чаһаны курстар бар, учебный комбинаттар балдар. Алар ити холобура каячлар хорар, холобура үөрөхтәһен, холобура бән төлүм лохны үөрәтәбит тил, окунан баран үлеместен качы баппыт тил. Качы баппыт тилдер. Оннук вопростар бахтар булат. Бе була бәб жарыктак булып кинер бит өңгөмө үөрәттеребит. Окунан холобура ме балын сүз буран үлен качы баппыт баран билинге турган холобура бе акон буран күндүк үөрәттербит жомутун. Онтон ити олохтоох жону промышленский ден ити барык инне жакижи көмөр хөктәк булды. Ити оголор үөрәттерин битерен банны үлә кирелерин курдук. Холобура биле бе тоох оңора жо. Ити олохтоох нехлек администрациянын кытта мындык база данных спеек оңора жо. Ким холобура нехлекке вақтыны сезон баран үлен бағалақ тоқ үйрәқтәғи ден, оны білен оңора жо. Бұл бүтүрді итин оңоран баран ити жону база тыңламыд уже телектер күтүлле. Очоно каннык бар, манны билин көрөлөр эдер ичат. Бәтин администрациясы келен хайырлыны хурьерде. Мен манны үлени барып багарабы. Билелер итини. Холобура килер уну спеек оңора алырлар билен. Я бары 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 хиттигит. Мен хана бар ити жакчы шөй хайыска жаханыбын. Манна эпикедлы эдер ичат каннык барарын билбет алар. Кантан итилахарын билбет. Кантан итилахта канны үлеместете канны барын билектен. Онда администрациялар оны кыттыгыр блоктар мен хана бар жыгыжык көжүстәк болун хәме. Бей булы бәтен уже жыртак булы кинергетте уже ити телектергетте кепсетен бир биди бараларын билен качыякта. Бәте свидетельстволар, рабочий профессиялар, разрядтах болар ди. Аха, онны курдук эдер оголор чаттар элбэх рабочий специальностьтеги иделерге үйрененнер динник разрядтах свидетельстволар. Онтон хибәт үйрәтә атта. Бии үйрәтәбит. Ханны үйрәтәде. Бәгать үйрәтер хиддә кытты үйле ханны атын тәлтәлек үйрәк тәлтәләрен кытты договор төсен үйрәтә. Бияха үлә кибиттен кен үйрәтә. Үлә киреләргә бии түкөрдү үйрәктер. Оннан бу билген кемгә хәтта студент бар. Олар бу етек курьердур, оннан кенләргә стипендия интелер. Етек. Оны арба тоқ кылга бар иде. Эдер чаттар үреләттерен багаралар. Онна бу Сургут нефтегаз болуында, атын тәлтер болун камбаран бу кораттан вақтанын вақта бу кораттан инжебеттерден оголор окум инжебеттерден онды кылга барды. Мен онда Мен үле хич бүтүн буттан. Аха, мен талакаңы төт сүлләбдим. Онда мен нигер хаттыр көсүтүм. Олен онтон эти бир то. Эти аян өттү денди. Вақта дип бут холора, вақтандан барык тахта дип холора. Ты хереттен холора вақтандан барык хадер ханеме ырхан булла холора. Вот блин, хол иш хинду нади хептия. Вот, инеген була холора хетти бу намлуха ханглас индин этибы хепти. Онтан үлен спорта хол бар. Горнай хепти. Онтон эти якана була холора талакан. Сургут нефтегазтар киндер бу икки точка вылета ден аттылар. Бу миннеге бар, бир точка, оны бир була Ленскийге бар. Бу мантан киндер бәйләре җилләр. Талаканга. Боско җилләр. Боско җилләр. Только оны хылы тихын надо. Аны Жукускаттан барар самолетнын бир көтәһене 15 нче булар. Ити кыһалга ики тыһынча 13-14 сылтан уркаттан бар кыһалга. Билин аны баһарлабакка турар этим. Төле тем де билин бихи бәб жарыктак кыл кимит нөңгө этине система килдерәген. Халабра бара жону бихи бәб үбүләмен хомуяммыт. Халабра эти бәбит төлөктәк битте. Точка тохте барды сбора тохты. Аны хылы бихи теренде бит. Халабра жарыктак кыл кинер бит. Этине электрик төләмә ул эдер чытты кимде хомуяммыт бригада күдүк орамыт. Аннар мед комиссиясын оттырмыт. Бастан işte эдеттен бир дөкөндөн телтәге тәүт. Бир тәүт. Хүреннән аны сыйлар. Эти служба безопасности дигәннәр. Бер бай көрәлләр, сыйлар. Тухос, гырхан осман. О, ити боланы хаңа кирәгә булды. Бихи була бир вактыны тергәмә тонны кулба. Анда бихи билим холора вакта үлели жоннор онно ыргатал ден әтәбит онно. А то хо үлели жон наоборот хата спокойно хаҗылар булды. Атон билим була тох система урхан именно точка сбора мана Жукускага гыды ханна бар булган аны була. Ханнар мирнеге лес. Телехана. Холбанна. Жукускага бәһәт бар булыкта. Тел тел китте кәстәхә. Жукускага бәһәт бар. Хүреннән тохты. Бе тастан төкелер. Бе тастан. Чана ити тохты. Кадр агентство балар дир. Алар хүстик күстик кин бия комен үтем белде. Бригада булды. Оны би манатан. Сургут нефтегаз Россиядә дагалар хәпте. Жукускайдан тоңа баты дигән вопрос турлыктак. Ото ити ити турбутар аттар. Хама элбэх үлэһит манна бар була, манна мунустар. Онна схемата, дорожный схемата логистиката манна бар була. Ол иһин бир кахарияхтаах, ол этим жохоконнан даганы кахарияхтаах була. Манна бэһэ доңоргон ден. Кинилер оны көрсетип буда кинилер гытта оны биттен или баттылааттара. Онтон кас киһи оны подпись хомдах битте. Кас ки барар ден оны. Төһө киһи барарын көрбүттэр. Төһө киһи барарын көрдөктөр. Эте билинге кеминен ол битчиге 30 киһи туду бар бат. Кинилер оны делер бу 105 киһи муньон или баттан. Онтон чөй бидде самолеты кайык биттен. Оны билинге кемне хатан 505 киһи. Билдер Холобура уже квалифицированный специалист надо диделер. Бе холобура низкоквалифицированный хумьяпта бу. Хэ бөсө дөтүбүт. Итинне болана үле барыктак тен онна биһиги манна кораттан улаттары тыктак бакта. Ол түтөр мөхен абар бу олохтоочуну промышленность сыгыры бу бир бар булукта оно. Бирди бу манны түмэн бригада гуду. Ити бу бир бар булуктак тен эренебит. Мин тохти ханыбын холора бу жоннор этелерди. Кели жоннор сүрүннән халайыр туга түтө бар була дилерди. Ол хаддап болор холора. Бар эте битте холор. Бу неттинде ага хон касыра бирген кивлелер. Онтон болан үрдүк тахамга өлөлү хеже салаячылар болан кели жоннор болалар. Оннук элбек телилтерге онну холор. Булар булгаттын бар эти проблема бу хапте. Булар булгаттан бар. Ол кайда оксор холор бихега. Куханы оксор була же. Билден тур куханы оксор. Билин те бете битте. Специалисттер табыт, аны бет түбүттен бе катан күрөмө хок. Хапте. Холор Кетебил хокты. Кетебил хок. Жон жоннор бардылар битте. Онан бу отчеттулар. Чеги килбит алтон ки жет алты үч ки. Ол айта айта онан битер. Хепти. Отон губкин тәһе ки битерде. Мин 12 лакы 300 така ки наапытым. Хепти. Аны губкин 500 ки битер булакта. Хепти. Кандай жаллары? Кимнәр тугы кандай тахмы тагыстылар. Хепти. Мен холор бәм 2-нче лака эти Самаева школатыр профессор точно лепытым. Онтан така ки Московский горный университетке кибите. Тиенне фурор оңор буттара. Математика, физика, Бу веракка веракка оңор Веракка. Онтон үләгә. Онтон үләгәләр. Манда игене астан жекелдер ататам деп. Киддер уны мында. Билин ортатамы тагастыр. Кимде кимне көрбөт мүк көрө хатыгын. Хепти. Онтон бу колора бу проекттер балар бутты. Бу Захар билин ким Нюргун билем бутты. Хепти. Туха интерге главный инженер. Билем. Ну, хепти. Ни олар такын такактат олар тарын яктак булып. Катан көрө толы өйбүл бар булыкта. Мен тоқтың бар. Холор эти бу кели жоннор манна келен халаячы түнүлүлдере биһиге олар бутур токтоктубул болор динер болар. Каргыз каргыз судук болор болар. Канна канна халаячы бар. Онна хакалар кирелдер. Онна кирел. Якут золото колобор бар ди. Арича тахамна халай халты өтө якут золото так. Кайда кайда олар өтө? Десяткин олар дауна. Кайда олар өтө? Хепти. Отон булас өтөттөн туа бар булакта хепти. Политическая воля бар булакта. Элдебил бар булакта. Элдебил бар булакта. Хоконнан этеби жол хоконны кыларын бит. Ол бихи ол буласка телтеге док дибит. Бихи дибит бу бихи бол бутун тоёнгын дибит. Ок. Онды мен хатамап булар. Хатамап хепти. Вот. Кахан бары хепти. Туак карыстыяктак була кадргын хепти. Көжөк көрө исте жактакын хепти. Кайды буге. Олон арахны тугунан кыра бытовой эйин арахны тугунан калгандан атактаһын уркаттан бар. Бар сол хепти. Вот. Онну тум бихи бар бар быджан була. Бе току тебилде. Се, потом мен бәм тоқ бар. Бу бихи сагачтын бір мускеден бір екпитер үйрәгә түт оскола осколаттан ортага хаттан каяты бит, олар сыгыраты бит. Маны көрдөрөбүт, кайыбыт. Бу пармуш мандык бар дене тебит. Онна мен көрдөк буны билген осколаларга те профориентация ден оханны кибәккә тора көтү көрөм холора. Элбәк ки элбәк ого канны гүләне дене талыктаган хәрәбәт билбет онна боланна кине биле таян че еметте ду, агаметте ду, убайым онна бар ден таян барар. Ол түтер томы төле барады холора түтер. Профориентационный үле ити боллаганан же игин арас ведомственный территориялар игин биргиле дирилери ди. Онна боллаганан үле барар. Билигин хаңа өте комплекс мер оңоһоллары хыдер. Холобур. Холобур. Ну, проекттер холобур була билигин ти хаңа чемпионаттар балар ди. Junior skills ден. Эти республика экономикатын, Россия экономикатын хаңа хайдар кайыскаларынан профориентационный нима. Онна боллаганан эти Төһөл богоо кытыннан? Быйыл буллаганан тыһынчаттан тагыстылар. Тыһынчаттан тахса оҕо кытынна, оскуола оҕото дьэ. Оскуола оҕото. Билигин булан эми үрдүү турар, холобура показателлер хэп. Ол үрдүнэн буллан мин өссө этиэм этэ оскуолаттан саҕалаан эти рабочий профессияларга эми иҥэрии диэн хаҕаланыам наада. Кинилэр уже оскуолаттан тахалларыгар эмиэ курдук диэбиккэ квалификациялаах тахсыахтарын Холобурдар наадалар. Кинигэлэр бар булуохтаахтар. Телевидение передачалар бар булуохтаах. Ин араас бар булуохтаах. Холор бу хэпти. Васильев Семен Митрофанович бу кинигэтэ таҕыста. Түөт сылыгар Гюро социалистический труда буолбут киһи. Хэпти бэйэтэ рабочий бу халар биһи хатол лээпти эскаваторга диэн. Хэпти. Вот. Төһө каларына ни дьонно хыдатыахтаахпыт. Хыдатыахтаахпыт хэпти. Бу общественность сонно балай миллээбитэ биһи. Тоҕон түөт сыллаахха бу саха промышленностка ден туохха Михаил Ефимович кыттыылаах мунньаҕым. Ол кэнниттэн провести тоҕон түөт сыллаахха хас уура алыммыта. Ону ол биһи мероприятияҕа тэрээһиҥҥэ кубутан кэһэбит. Маннык үчүгэй программа ин көнүлээппит. Той ылынабыт, онтон мунньахтыбыт, онтон мунньахтыбыт, онтон мунньахтыбыт. Ким профессор Вара Василий Фомич көҕүлээһинэн геология диэн икки туомнаах кинигэ таһаарбыппыт. Балтараа тыһыынчаны тахбыта, онтон үс тыһыынчаны тахбыт. Оскуолаларга барытыгар түҥэ таһаабыт. Министерство нөҥүө үс тыһыынча сургут нефтьтэринэн отороммут биэрбиппит отчуоттаабыттара. Ыйытабыт оскуола тиийбэтэх. Ол кинигэлэр тиийбэтэхтэр. Тиийбэтэхтэр. Оннук балаһынньа. Хэпти. Тэрээһин курдук барар, онон бүтэн хаалар. Хэпти. Маннык системный үлэ хуох. Өссө бири туох барыта дии. Улахан өссө Путин улахан компанияларга эппитэ дии. Иһи оскуолаҕа киириҥ, уонна бу вузтарга киириҥ, онно онно дьэ бэҕэт идэҕэтинэн маны лабораториялары оҥортоон, класстары оҥортоон, ол түтүөр туом мүтүлэ барда да? Ол түтүөр холобурдар бааллар, үлэ бара турар. Итинник курдук этэргэ курдук ити улахан компания. Ханнык оскуола? Ленскайга Роснефть кластер бааллар. Ленскайга Роснефть. Роснефть аны киирэн үлэлиир. Өссө бар да холобурдар бааллар. Холобура. Бэс оскуола. Бэс оскуола. Университетка ЗУСУга кафедра бар. Бурение генер итине барытын эме туох ете хачыбыда. Студенттер бэйлері буругу түстүмө күлелетиннер ден. Күлелетиннер ден. Раствордар, оннук мындык тен бахыналах аппаратура имбатын быттыра. Студенттер үшүдүк үйөнө көрөн үлеләннер Образовательный программаларгар киирен турар хеп холобура буллан ол же үөрэх тэрилтелер СВФУ болдун холобура транспортный техникум болдун бээлер менник партнер школалардаахтар онно ми ол техникум класс инде көрдүк СВФУ класстар олохтоох дьонун промышка сыһыры диэҥҥэ бырайыак киирдэ бу профобразование түтүөр иһигэр уларыы киирэхтээх буолуо түтүөрүмэ Биһиэхэ уларыы киирэр итибилиинэ эттилэр ди компаниялар тугу ирдэбил турараллар иди опыттаах буолуохтаах уонна улахан разрядтардаах буолуохтаах бэһис алтыс разрядтар үксүн көрдүүллэр ди ону эдэр ыччат хайдах да гынан ону бэһис алтыс разрядтаах Маны билиммит олох ыгым буолла. Үлэҕэ наадыйар киһи ханна тиийиэхтээҕий? Бастан туран бэйэтин прописканан дьарыктаах була киҥэ тиийэн наада. Улус кинер бар биһиэхэ. Онно була кини дөкүбөнүн биэрэр, паспорт ону биһи инспектордарбыт көрөннөр баһаралар холобура бу киһи ханна хайдах үлэнэн хааччыйарга диэн. Холобура вахтан барыым баар була вахтан баран баарыахтаахпын диэн хоруйа хоруйа наада. Суруйдун дьэ. Үөрэх наада була үөрэхтээх боппуруом биһи баарыахпын Оны холобура химин кини кытта үлэлээн туох эрэ үлэни химин хааччыйар быстах да буоллун, сезоннай да буоллун, эбэтэр постоянный. Сөп. Кэлэн кэпсэппитигэр махтал. Бириэмэ ыгым буолан бүтэн хаалла.